kuphi imbizo namhlanje yo Gila bafana besithi afro Fantuka baba Bakudlala lesigubhu ngivele ngikhumbula iy'nsuku ezadlula bekusenziwa ama-eskele ekhanda sijayiva ngomduku sharing ngudu nama-cherry kwakumnandi fantuka plus ngiyakhumbula ngifisa isikhathi singabuyela emuva noma kunemvula usifica sigcwele ebheshini sigoqoqoqo sonyaweni sifake imali esokisini bekusagqokomese-rice ezinye iy'daya amakhaya amapasula bengashela beqonyela ukujayiva nsuku zakudala bezimnandi ngiyakutshela brawa uyakhumbula besathenga inkawu zanango-1 rand wena uyadlala ngeke uphinde uyifice le life besijayiva sijuluke kube manzi dlala le namba thanda lama-cheragasi singenandaba nokulapha bewusifice emaphathini sonke sigqoke ngokufana vele ku-obvious isikasi thina sikhule dlala ikwayiti wona umculo esikhule ngawo sungaphalaza Yo, wawuphiwe Yo, ongakananda Yo, wawuphiwe ongakananda Vele lesigubhe besivusithothi blindilele ebusuku vele lesigubhe besenza kumane kuhlanganele esiqini vele lesigubhe besenza ibhari qanti imali yomlungu vele lesigubhe besenza kumithi ingane yomuntu vele lesigubhe besipinisa amakhanda kunabo screw vele lesigubhe besenza izitha ihlangane emsakhulu vele lesigubhe besenza ingane ibuyele nakubo vele lesigubhe besenza kulalo khali ikhule ihamba ngamabona sezidlile ikhamba amabhodlela qedwa amabhodlela kujayiva sidiwe imali yestokfela uyozwa ngempela ongenamali lana uweboleka shawu ngizwe top ngiyakhiphela nothi mkokotela tsikitsiki kuphi imbizo bengalindwa kuphela inyanga shisa inyama kudlalwa inamba bebeyikhipha izimali beku-easy man bebengekho Mr. Stingy la bekuthandana blind akekho bebukele omunye phansi Yo, wawuphiwe Yo, ongakananda Yo, wawuphiwe Insuku zakudala bezimnandi ngiyakutshela brawami uvuke ekuseni ushawa ibhabhalazo uzulela ikhanda bekusaphathwa lamafoni ane-ariel agcwala isandla bongayidinga itrans ukuze ukwazi uku-approach abantwana impahla zokugqoka bekhona ezokuhamba nokuhlala ekhaya uvuke ekuseni ngisonkile angani phela i-Christmas ngekho ngithintana usisijoli igisi ezisatshwana bekumnandi mani sikhula ngey'gubhu zomdurayo Yo, wawuphiwe